Nyob zoo, qhov no kuv los mus tham txog ib tug xa, ib tug xa uas lawv muab tus tshuaj hauv no coj los mus ua na. Ces yus muab cov xa uas lawv muab tus tshuaj no coj los mus ua ntawd coj los mus siv no ces nws ua rau yus cev ntawd zoo li no. Nws ua rau yus cev ntawd muaj zog thiab pw tsis tau zoo yom, los mus rau yus ceeb laus na, ua rau tej tawv tej nqaij ntawd nruj ces ua rau yus tsis laus sai, ua rau yus hnub nyoog ntev, los mus tiv thaiv kom yus tsis txhob mob qhov no ntshav yom. Hais txog ntawm qhov hnub nyoog ntev ntawm no mas tej zaum sawv daws kuj yuav tsis, nyias kuj muaj nyias txoj kev xav yom, tab sis mas ho nkag siab hais tias nws kuj tsis tau txhais tias yuav los mus ua kom yus hnub nyoog ntev, tab sis mas nws los mus ua rau yus cev ntawd nws tsis muaj mob na, ua rau cev tsis muaj mob thiab ua rau cov tawv nqaij ntawd nruj ces zoo nkaus li yus tsis tau laus sai xwb. Ces lawv hu li no xwb yom. Txawm tias nws pab tsis tau 100 feem pua los nws tsum pab tau li ntawm 10 feem pua los 5 feem pua ntawd ces nws yuav zoo dua li qhov uas yus tsis tau siv cov tshuaj no los mus pab na. Cov tshuaj lawv tias zoo ceeb laus tej no ces nej nkag siab no zoo dua li uas yus cia li txhob siv dab tsi li. Piv txwv li tias muaj ob tug neeg yom, ib txhij yug ib txhij loj tuaj mus tab sis mas ib tug ho siv cov tshuaj no los mus pab, los yog ho noj tej yam zaub mov tej yam tshuaj uas zoo mob los tias los mus thaiv yus tej nqaij ntawd los mus ua rau yus cov nqaij ntawd nruj dawb mos tej ntawd pab. Ho ib tug no ces nws ho cia li tsis siv dab tsi li ces ob tug no mas ib tug yuav tsum cov tawv nqaij ntawd nws yuav tsum txawv zog yom. Ces thaum yus laus dua lawm ces yus tsum muaj mob dua thiab yus tsum xub mus dua. Ces qhov no yog ib qho uas ib txhia mas lawv pheej so so ntawv rau kuv tias kuv dag xwb, yeej tsis muaj yam tshuaj twg uas yuav ua kom hluas tau no tab sis mas nej nkag siab no na. Ces dhau ntawm qhov no lawm yom, tus tshuaj no nws kuj ho tseem los mus ua rau yus cov tawv nqaij uas kom ib yam li qhuav qhuav ntawd na, qhuav qhuav ntawd kom muaj kua los hais tias zoo nkaus li nruj nruj muaj muaj dej li ntawd tuaj los mus, thiab nws ua rau yus pw tsis tau zoo, pw tsis tau zoo ua rau yus tej kev yim chim ntawd nws ploj mus los yog tias ua rau yus tej mob taub hau mob ib ce los mus rau uas mob nraub qaum tej ntawd zoo. Tsis tas li no xwb yom, kuj ua rau yus tej cawv pliav los tias tej kab uas tej nqaij txoom txoom ntawm yus tej ntsej muag ntawd na kom nws ploj thiab na. Ho tsis tas li no xwb yom, nws kuj tseem los mus ua rau yus lub cev ntawd na, lub cev txiv neej ntawd rov qab zoo thiab ua kom yus cov kua uas xeeb tub ntawd nws muaj muaj zog, los yog tias yus hais lo lus txaj muag thiab tsis zoo mloog. Txiv neej cov kua lawv hu tias phev ntawd no yom, nws muaj zog thiab nws ntau na. Ces qhov no kuj yog ib qho uas los mus pab ntau ntau yam nyob rau hauv yus lub cev thiab. Kuj tseem los mus ua rau tej zaub mov uas nws tsis xam nyob rau hauv cev ntawd nws lwj, los yog tias nws xam zoo thiab los mus ua rau tej taug mob tsis zoo nyob rau hauv cev ntawd kom nws tawm los mus. Hais txog ntawm qhov kev siv cov xa ntawm no no ces siv ib diav noj mov ntawd ces li ntawm uas coj mus rau cov dej kub li ntawm ib khob tej ntawd na, tiam sis mas thaum lub sij hawm yus siv ntawd ces yus muab rau kiag rau hauv ces yus muab coj los mus haus tau tam sim. Yog tias yus ho muab cia txias dhau lawm no ces nws ua rau cov ntawd dub dub lawm thiab ces tsis tshua zoo haus thiab. Tsis tas li no xwb yom, tus tshuaj no mas uas tsis pub muab cov xa na, cov xa no mas tsis pub muab coj los mus siv cov dej nyiam huv na, dej nyiam huv los yog tias lus Nplog lawv hu tias nab pas pas. Cov dej uas ib yam li nyob rau tej nroog yus cia li qheb tus kais dej cia li los na, rau qhov tias cov dej ntawm no no ces lawv rau cov qhov lis rau hauv. Ces tus tshuaj ntawm no ces yog tias los mus raug rau tus qhov lis los cov xa no los mus raug tus qhov lis no ces nws ua rau tsis tshua muaj qhov tsw qab thiab nws muaj qhov uas tsis zoo li ntawd, tsis zoo coj los mus rhaub nrog cov dej uas rau qhov lis ntawm no es haus. Tsis tas li no xwb yom, tus tshuaj no yog yus muab coj los mus ua xa haus no mas nws tseem los mus pab rau yus lub cev ntawd kom txhob mob ntshav qab zib los tias los mus kho rau cov mob ntshav qab zib thiab los mus ua rau tej roj uas nyob rau hauv yus lub cev ntawd kom txhob muaj thiab ua rau yus lub cev ntawd kom tiv thaiv tau tej khaub thuas tej ntawd na, los mus rau tej roj nyob rau hauv tej ntshav ntawd kom txhob siab txhob ntau los mus rau lub plawv ntawd kom zoo thiab na. Tiam sis mas nws kuj muaj qhov uas yuav tau ceev faj thiab yom. Ces kuv mam li muab qhov tau ceev faj coj los mus tso tom kawg. Nej nkag siab tias qhov kuv tham no yog tus tshuaj uas kuv muab cov duab no coj los mus tso rau hauv no. Tab sis mas yog muab tus tshuaj uas ntawm no coj los mus ua xas lawm na, lawv twb coj mus ziab qhuav qhuav ua xas thiab twb coj mus zaum zoo zoo ua hmoov lawm na, es muab coj los tso rau kuv haus xwb. Nws tsis yog tus tshuaj ntsuab ntsuab no. Ho qhov kev siv tus tshuaj ntsuab no los nws yeej zoo thiab, tiam sis mas yus yog tus coj mus txiav coj mus tsau dej kub os, yus tus coj mus ziab yus tus ua ntawd na. Ces thaum kawg no kuv muab qhov uas tau ceev faj coj los mus tso, es hmo no kuv tham no xwb yog zoo nkaus li dab ntub tuaj thiab ces tej zaum kuj hais tau tom ntej tom qab thiab zoo nkaus tsuag tsuag zog nkees nkees lawm thiab ces yog tias qhov twg hais tau tsis zoo los yog tias tsis nkag siab li cas los thov kom sawv daws ho zam txim thiab txhob ua siab deb thiab na. Es hmo no lig lig lawm ces kuv pw lawm os. Qhov ntawm no kuv yuav muab qhov uas yuav tau ceev faj thiab qhov kev siv ntawm tus tshuaj no coj los mus tham faib rau sawv daws. Hais txog ntawm tus tshuaj ntawm no mas yog ib tug uas muaj nuj nqes ntau tsav ntau yam na. Tus no mas nyob rau teb chaws Suav mas lawv siv heev rau qhov tias nws zoo tshuaj ua kom yus ceeb laus ntau tsav ntau yam thiab kho mob ntau tsav ntau yam. Tiam sis qhov uas yuav tau ceev faj ntawd no ces tus tshuaj no mas tsis txhob siv nrog cov dej nyiam huv los yog cov lus Nplog lawv hu tias nab pas pas na. Qhov no mas yog muab coj los mus rhaub haus los tias coj los mus tsau dej kub haus, ib yam li haus xas ntawd na, cov nplooj qhuav qhuav los cov kav qhuav uas yus muab ziab tau zoo lawm es txhob siv cov dej ntawm no coj los mus ua rau nws no. Vim tias cov dej nyiam huv los cov dej nab pas pas ntawm no no mas nws lawv rau cov tshuaj qhov lis ntawd na, ces tus tshuaj no nws tsis nyiam qhov lis thiab nws tsis raug rau qhov lis, ces qhov lis yuav ua rau nws tus ntxhiab tsw qab los tus tej qhov zoo ntawd nws ploj mus lawm na. Tus tshuaj ntawm no no ces yus mus siv tej qhov dej tej ntawd coj los mus rhaub rau xwb, tab sis zoo tiag tiag no ces yuav tau rhaub dej kom npau txog li ntawm 100 oo xas Celsius no. Cov dej nyiam huv los dej nab pas pas ntawm no no mas tej zaum yog lus Amelikas no tej zaum yuav hais tias water authorized no yom, tab sis mas kuv hais lus Amelikas kuj tsis tau zoo thiab. Ces yog tias ho tsis yog los thov kom sawv daws ho zam txim pub thiab na. Hais txog tus tshuaj ntawm no ces yus lub sij hawm yus haus ntawd, yus haus ntawd mas yus siv kom txog xya hnub na, kom txog xya hnub tej ntawd ces yus tsum paub txog tias yus haus tseg hnub lawm. Txog xya hnub ces yus tsum tam sim ces yus tseg li ntawm ib ob hnub, ces yus mam li rov qab los haus dua. Ua li no thiaj li yuav tsis ua rau yus muaj teeb meem tau. Thiab lub sij hawm twg yog tias yus haus mus es nws ua rau yus zoo nkaus li yus sab sab na, sab sab mob xub ntsos, los mus rau zoo nkaus li yus ntsia tom tej tsis tshua pom kev zoo, los yog tias yus ib ce tsaug ntawd, kiv taub hau tej no ces yuav tau tsum es mloog seb yus lub cev ntawd ho muaj qhov txawv txav li cas tso ces yus mam li ua los mus siv txuas ntxiv na. Thiab tus tshuaj ntawm no mas yus yuav muab coj los mus tsau dej kub ib zaug ob zaug peb zaug tej los yeej tau, nyob ntawm qhov tias yus los mus tsau nws tsuag los tsis tsuag ntawd xwb. Tsis tas li no xwb, tus tshuaj no mas nws tsis zoo coj los mus tsau rau hauv tej tub yees, tub yees los yog lus tub yees no mas yog lus Nplog xwb. Ces lus Amelikas lawv hu tias refrigerator no na, los yog freezer no, freezer no yog lus Nplog lawv hu tub xej thiab na. Ces hu tias refrigerator no yog lub tub uas yus rau rau nqaij kom nws txhob lwj no, yus zaub yus nqaij los yus coj los mus tsau rau hauv kom txhob lwj. Qhov no mas hais rau cov uas tsis nkag siab lo lus Nplog ntawm no xwb, xws li cov kwv tij Hmoob Nyab Laj yog ib txhia tej zaum kuj yuav tsis nkag siab txog tias lub tub yees no yog dab tsi na. Rau qhov tias tub yees no ces yog hais lus Nplog xwb ces uas tej zaum kuj yuav tsis paub txog. Ces cov tshuaj no txhob coj los mus tso rau hauv qhov chaw txias txias li no, nws ua rau nws ua mob tau, los yog tias nws dawb tsis zoo lawm na. Dhau ntawm no lawm cov uas poj niam uas muaj me nyuam rau hauv plab thiab cov uas poj niam uas tseem pub me nyuam mis tej ntawd no ces tau caiv tus tshuaj ntawm no thiab. Txhob siv tus tshuaj ntawm no ib yam nkaus. Los mus rau cov neeg uas mob raum na, mob raum los lim ntshav tej ntawd thiab cov neeg daj daj ntseg tsis muaj zog tej ntawm no no ces yuav tau caiv, txhob siv tus tshuaj ntawm no, txhob muab coj los mus haus tej ntawd. txhob muab coj los mus tsau dej kub haus. Ces qhov no yog qhov uas yuav tau ceev faj txog ntawm tus tshuaj ntawm no na. Es kuv twb muab qhov uas zoo zoo ntawd coj los mus tham rau ib qho lawm ces yog hais tias leej twg ho xav paub txuas ntxiv li cas los mam li mus saib rau qhov ntawd xwb yom. Qhov no yog txog qhov uas tau ceev faj xwb. Ces thaum kawg no thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Thov txim ntau yom, thov txim ntau tsis nco qab qhia txog lub npe lawm. Tus tshuaj no mas peb hu tias tshuaj hiab no na, kuj tsis paub tias yog cas tab sis mas noog cov laus ces lawv hais li no xwb.